De kleuren op dizze kleden komme noch fan planten earne oars wei. Mar yn de takomst sil de blauwe kleur fan dit lân komme. Flakby Pitersbierrum, by boer Aukes, wurde de wede en de indigo ferboud. Wede is de Europese blauwverver en indigo is eigenlijk de Aziatische blauwverver. En we hebben eigenlijk in Nederland en in de andere landen van Europa tot de 16e eeuw alleen maar met wede geverfd om een blauwe kleur te krijgen. En vanaf de 16e eeuw, ja, 17e eeuw kwamen wij in aanraking met de indigo. En dat begon eigenlijk toen, ja, in de tijd van de VOC. In unyk projekt en it liket te slagjen. De rispinge is prima, al is it ferbouwen net maklik. Dit is ten eerste is het een heel klein gewas, het is echt een experiment. En het zou leuk zijn als het zich kan uitbreiden in de toekomst. Maar ja, dit moet echt weer van onderaf worden opgepakt en uitgedacht van hoe kan je dat nou het beste telen. Moet je plantjes uitzetten of kan je ter plekke zaaien en al dat soort dingen. Net zo goed als de indigo die we ook verbouwen, die staat een klein eindje verder naar achteren toe. Dat is een plant die heel moeilijk, waar moeilijk zaad van te winnen is. Dat hebben we vorig jaar wel gemerkt. Toen konden we uiteindelijk aan 10 plantjes komen en een beetje zaaizaad wat niet kiemkrachtig bleek te zijn. We hebben van die 10 planten hebben we veel zaad gewonnen uiteindelijk. Tot onze eigen verbazing. Het zaad is zo fijn dat je het nauwelijks van grond, van stof kan onderscheiden. Dus we hebben het hele zaakje maar in een grote bak uitgezaaid en gezegd, we zien wel wat er van komt. Het resultaat is eigenlijk fantastisch. It produksjeproses is folle arbeidsyntinsiver as yn de syntetyske ferfyndustry. Hier zijn we het blad aan het kneuzen. We zijn proefondervindelijk bezig, want zo'n grote hoeveelheid is wat anders dan wanneer je een paar plantjes in de tuin hebt. Dus ik maak anders tegels, dus ik heb deze menger en ik dacht, laten we proberen. En dit werkt eigenlijk geweldig. Het blad kneust mooi, je maakt het niet helemaal stuk. En dit kan de grote hoeveelheden in ieder geval aan. Het vocht moet er allemaal uit. En dat vergt nogal wat inspanning. Dat is dus ook nieuw. En we hebben al heel wat gedaan en we moeten ook nog heel wat doen. Mar dat it mear wurk jout en mear tiid kostet, is it mear as wurdich, fynt Jongstra. Als je zelf contact hebt met de telers, als je de mensen kent die verbouwen, dan werk je ook anders met het materiaal. Voorheen, een aantal jaren terug, toen we nog niet met de akkers waren begonnen, toen kochten we het in. We wisten niet waar het vandaan kwam. We hadden altijd kwaliteit en kleurverschillen, dus er was nooit een garantie op een recept. En nu we weten wie het verbouwt, met welke zorg en aandacht dit gebeurt, de manier waarop BD, biologisch dynamische landbouw, wordt hier uitgevoerd. Het is toch echt een ander verhaal. Je hebt veel meer contact met het materiaal. En dat maakt ook dat je echt zelf op een hele andere manier met je verfstoffen omgaat. Het mooie juist van deze natuurlijke kleuren is dat je, ja, het is een hele andere waarneming. Ze komen echt recht binnen bij je. En dat willen we graag mensen laten ervaren. Die schatten, die rijkdom van die natuurlijke kleuren. It is no noch in lytsskalich projekt. De dielnimmers hoopje dat it oanslacht. Het zou mooi zijn als mensen dat ook weer gaan ervaren met het plantaardige kleuren. Dat er een vraag komt en dat er inderdaad op een andere manier ook naar gewassen wordt gekeken. Het is denk ik heel goed ook voor de vruchtbaarheid van de aarde. Het is goed voor wisselteelt. Er komt een hele nieuwe component bij in de landbouw. Ik denk dat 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 vind ik zelf heel belangrijk. Je kunt ook met planten kun je zonder chemische middelen of met zo min mogelijk chemische middelen kun je ook prachtige verfkleuren maken. En prachtige kleuren maken. En ja, goed, als dat bij meer mensen aanzet, dan willen wij wel meer telen. Dat is wel duidelijk. En zo komt in ieuwenâlde tradysje wer rjochting de omkriten fan Harns. Want Harnzers binne tobbedûnsers. Want ieuwen waarden dûnsjend yn de tobbe indigo-lekkens wosken troch de Harnzers. De tobbedansers binne wer werom. Die binne hartstikke wer werom.